من كافة الأولياء الشهداء الصالحين أينما كانوا وحلت أرواح من مشارق الأرض المغاربها بر وبر خصوصا مؤلف هذا الكتاب الإمام البخاري ثم إلى الوالد الجد عبد زوجته الوالد أحمد خان عبد الله خان أمواتنا وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين غفر الله لهم إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم سر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Radhiyallahu ankum wa qala radhiyallahu an babu man utawi kiku babi wong amara kang perintah sapa seman perintah khadimahu ing khadami utawa juru ladeni pembantune siman perintah bisadaqati kelawan sedekah. An Aisyah radhiyallahu anha saking Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha muga-muga paring ridha sapa Gusti Allah anha saking Sayyidatina Aisyah. Qala dawu sapa Sayyidatuna Aisyah qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idza anfaqatil mar'atu min ta'ami baitiha ghaira mufsidatin kana laha ajruha bima anfaqat. Idza anfaqat ari kalane aweh nafaqah berinfak bersedekah sapa almar'atu wong wadon infak min ta'ami baitiha saking panganane omahe mar'ah artine zaujiha baitiha ay zaujiha yakni saking panganane napa niku bojo lanange sing belanjakno niku sing belanjani min ta'ami baitiha saking panganane omahe si mar'ah yakni zaujiha oleh infak ghaira mufsidatin hale orang gawe kerusakan dalam arti tidak berlebihan kana mongko ono iku laha kadwe si mar'ah opo ajruha pahalai napa niku kana mongko ono iku laha ketetep kadhe mar'ah apa sing ono ajruha ganjarane mar'ah bima kelawan opo kelawan barang anfaqat kang nafaqahaken sapa si napa niku mar'ah bima kelawan barang kelawan opo anfaqat kang nginfakaken sapa si mar'ah wali zaujiha lan iku tetep kadhe bojo lanange mar'ah ajruhu utawi ganjarane ma kasaba kang mergawi sapa si zaujiha ing ma yani napa niku amilah wa rabihah yani napa sing sing lanang niku sing nyambut gawe salak kok wa wali zaujiha lan iku tetep kaduwe bojo lanange mar'ah ajruhu utawi ganjarane ma bima kelawan opo bima kelawan barang kasaba kang mergawe sapa si zaujiha ing mawalil khazini lan iku tetep kadhe penjaga yakni kang nyimpen ing panganan niku al haris nah napa niku sing nyimpen nang ngene panganan sing jaga nang ngene panganan sampai gak rusak niku mithlu dzalik yakni sinten khodami sing bagian tukang masak tukang nyimpen tukang deke tukang jaga. Nah, sing nafakono nggih niku jeragan wedoke api-api apa bojone wong lanang niku mang. Nah, sing bagi pembantu penjaga walil khazin lan niku tetep kadhe penjaga yakni sing nyimpen panganan sing sampai ndak rusak niku mithlu dzalika utawi mengkono-mengkono padane ajar la yang kusu ora sudo ora ngurangi ora napa niku kurang layang kusukang ora sudo apa ba'duhum setengah napa niku kabeh
layang kusukang ora ngurangi sapa ba'dhum setengah kabeh. Sinten kabeh? Yo mar'ah, yo zaujiha, yo sinten khaziniha. Ya, ajur sinten mar'ah, mar'atu, al mar'ah utawa zaujatuha, terus zaujiha, terus khazinuha, ya bojone, bojo wedoke, bojo lanangi, pembantune, ora nyuda ora ngurangi ajra ba'din ing setengah napa ajra ba'din ing ganjarane setengah kang weneh, ora ngurangi syai'an ing suwiji-wiji. Hadits nika nerangake tentang keutamaan bersedekah bagi seorang perempuan, yang mana perempuan tersebut bisa merawat atau mempergunakan harta benda seorang suami dengan sebaik-baik mungkin. Anjuran bagi seseorang untuk memerintahkan keluarganya, anak, istri, pembantu, dan orang-orang terdekatnya untuk diperintahkan untuk bersedekah. Anjuraki orang laki nika, pak bapak nika sandi keluarga untuk selalu nyoro keluarga gelek kelaben bersedekah. Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada bu idza anfaqatil mar'ah min ta'ami baitiha. Apabila seorang istri bersedekah dari rumah suaminya, yakni makanan daripada makanan rumah yang diberi oleh suami, tanpa sepengetahuan suami. Asli tak oleh perempuan bersedekah tanpa izin suami ini kan benar oleh ganjaran, justru oleh dosa, dilarang keras. Ya, dilarang keras kecuali syai'an yasiron, sesuatu yang sangat sedikit yang dianggap ghairu mufsidah, tak berlebihan dalam bersedekah. Beda sisa makanan, are mun tak itu bagi bau. Nekanya men ghairu mufsidah. Beda karen kelampi tak yang kui, melaki selake. Tapi mun tak yang kui terus molpol. Kodung banyak geluh, pakaian banyak geluh, wis sedekah gini tanpa pengetahuan selake. Asli tak oleh. Dalam situng hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, riwayat dari Abi Umamah Al-Bahili, qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi khutbatihi am hajj wada', ketika tahun haji wada', haji terakhir Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi haji terakhir kocak haji wada'. Nabi bersabda, la tunfik al-mar'ah syai'an min baiti zawjiha. Tidak diperkenankan bagi perempuan bersedekah, berinfak syai'an, sesuatu apapun, min baiti zaujiha, dari rumah suaminya. Larang menginfakkan sesuatu dari rumah suaminya, illa biidzni zaujiha, kecuali dengan izin suaminya. Qila, maka ditanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, walat ta'am, bagaimana kalau makanan ya Rasulullah? Bolehkah makanan ya Rasulullah? Tidak juga pula makanan ya Rasulullah? Walat ta'am? Qala, maka dijawab oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, dzaka afdalu amwalina. Lah ya, makanan itu adalah harta kita yang paling utama. Tidak ada makanan kita tidak hidup. Yang paling berharga adalah makanan. Huwa dzaka afdalu amwalina, yaitu harta kita. Hadits nikah menjelaskan tentang larangan seorang istri berinfak, bersedekah tanpa izin suami. Walaupun makanan, tetapi
para ulama mentakwil hadis nikah di antarana takwil hadis nikah takwil kelaban napa mengambil jalbul masalih, mengambil kemaslahatan. Are mun tek sedekah aki bau. Sedangkan laki nu jauh kan dengan telepon tak bisa. Singkat can Kanjeng Nabi ning hadis ini kenapa? Ghairu mufsidah. Dadi hadis nikah tentang larangan istri berinfak tanpa izin suami, akan tetapi ki bisa takwil boleh, yang kika dinto kelaben takwil boleh hadis nikah bila si istri berinfak dengan catatan syai'an yasiran ghairu mufsidah, sesuatu yang dianggap kecil. Atau dengan cara kedua, ulima ridhahu, walaupun tanpa izin suami tapi sudah jelas pasti suami tadi itu ridho, maka boleh diinfakkan tanpa sepengetahuan suami. Jadi tak usah pamitan ke selake, keng laki pasti ridho ya, pasti gelem tang laki walaupun tak pamit teh. Mun pacet ulima ridhahu nika termasuk takwil lah. Mun pacet orang bine gele penter, are mun tak tuli bersedekah jelas diki bau tanpa mubadzir. Nah, berarti mengambil kemaslahatan. Atau dengan cara kedua, ulima ridhahu, ketawen keridhoana dari selake gele walaupun tanpa pamitan tak masalah. Atau dengan cara pamit secara global, pamit orang bini ini kak sebelum meminta seporah berapa le engkau apa pamit agak dari awal sampai akhir. Maksudnya pamitan dari awal sampai akhir opo labe deh kakanan hadiri belencana kakek lebih engkau kalau tak pamit minta ridho nah ridho le berarti selake loman sebine loman. Lemon berang bini sini kini sampean kudu ngerti. Mojo le kakana laku kakan du malam si cerek selake si cerek. Teti reng laki mun cerek sokor sebini lampe insyaallah. Tapi reng laki lampe mun sebini cerek pasti cerek. Lamun sampean andi bini lampe ngak nikah. Berarti reng bini gele betul-betul aja ke kedunya sampean. Karena sifat orang bini cerai ini bagus kan orang bini, artinya tak gampang beri kecuali pamitan ke selake. Ini kan termasuk kelebihan orang bini. Bene aib nih kak. Dididik apa pamit izin. Ano bener mata sompengan. Bene kula tak apa rengking kula kita apa pamit deki beli pole pasti beri nah. Lampe nih kak. Wah apa pamit tok le bagus nih kak. Bene termasuk aib. Jadi beda sifat saya coba kang kui orang laki tapi bagus kang kui orang bini. Salah satu khisalin syarru khia bada napa syarru khisalir rijal khairu khisalin nisa. Salah satu bada telok perkara syarru khisalir rijal buruk bagi seorang laki-laki khairu khisalin nisa tapi baik bagi perempuan. 3 hal. Termasuk al-bukhluh, medit kan orang laki coba lamun orang laki dididik kak ya beda sombangan jamnya tahlil kok ki arunding nabi iyune ya beda datang beda pembangunan masjid tromel karpet deki lek ya ki arunding nabi engkaro meri dua buru dengan bi iyun yu sekarang tuh cek yu apa aja. Lemon reng bine pantas karena tuhnya reng lake. Lemon yang ke ari membahayakan bagi tepak reng lake cerai umpama. Sebine lampe. Walaupun harta natibi wajib apa pamit ke reng lake. Orang bine asdekah. Mun harta reng lake lah wajib lepas teh. Mun reng lake tak mungkin kita oleh. Walaupun sesuatu kelak yang kepreme. Tetapi orang bini si andi napa orang bini sekalipun harta natibi hasil warisan di reng tua nah sedekah akina kita tetap wajib apa pamit ke orang laki tetapi bagi orang laki tak berhak untuk nolak tak berhak untuk ngelarang. Kak engkau ya andi warisan berapa 10 juta
Engkau ngebela kabeen. Engkau sesejuta setro sampai ke masjid. Acok le banyak keluh tak bisa pak. Ada tunya nanti dia. Cek gam ya. Teti wajib kang kurang bine re apamet ke orang laki keng tak berhak ngelarang dek kah tunya orang bine. Nah, ini kepada ontong nikah. Orang bine ya ontong, orang laki juga nontong. Dalam situng hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdebu, "Wa ma anfaqat min nafaqatin ghairi amrihi." Wama dan sesuatu yang dinafkahkan, wama anfaqat min nafaqatin ghairi amrihi, dan jika ia menafkahkan sesuatu tanpa ada perintah dari suami, jadi tanpa ada perintah dari orang laki, tanpa ada izin dari orang laki, tapi orang bini kele bersedekah sesuatu ghairu mufsidah, tak berlebihan, tak sampai ngerosak dunia dan selake. Oh, ini orang buah kabeh, tak ada cek cerentang laki, lah coran-coran ya cek tak boleh. Saya yang syai'an yasiron, sesuatu yang sedikit, nase kalampi saya tak yang kui matalan, napa saya yang muang di sambian, tanpa izin dan perintah dari laki, fa innahu yuadda ilaihi syatruhu, maka si suami mendapatkan setengah pahala daripada infaknya si istri. La yankusu ba'duhum ajur ba'din, selake ia oleh kenceran, sebinek juga oleh kenceran. Sebinek sebab abang nu pinter asedekah. Cek keng tek sedekah aki na molpol tek keneng angku, cek keng tek sedekah aki na baru tek keneng kakan, tanpa pametan di selake oleh kenceran karena bima amila, yakni bima kasaba, karena selake si alako. Sebinek pinter akala, cerdas akala, sedekah aki la yang kusu ba'duhum ajur ba'din syai'a, maka si suami mendapatkan pahala dan si istri mendapatkan pahala. Walil khazin, yang menjaga makanan, pembantu, tukang masak, oleh juga pahala. Enten tak pas polan selake, tak napa selake tak nyoro pas tak oleh ganjaran, Oh tapi sebinek tak oleh ganjaran, selake tak oleh, atau selake oleh ganjaran karena tunya laki sebinek tak oleh. Pada oleh, bahkan si tukang masakan, bahkan jurulatina khadaman, khadim, tukang masakan, khazin, si tukang ngajaga, oleh ganjaran kapila yang kusu ba'duhum ajra ba'din syai'ah. Tak ngurangin polane yok kroyok ganjaran nikah, enten. Iya mon pese yok kroyok oleh sakone, tapi mon ganjaran nikah punten berbagi. Sampeyan sampeyan 10.000 sedekah akina. Ganjarna bagi kereng tua, bagi dek mbah, bagi dek guru, bagi ketretan. Oleh kapir, Pak. Ada saya kurangi sekali. Ada saya kurangi sekali. Oleh kapi nih ganjaran. Makanya ki cerek-cerek abagi keganjaran nih kah. Ya Allah, ganjaran ngaji nih kah. Bagi kereng sepo, oleh reng sepo. Sampian tetap oleh kita boleh luangnya pas sampean kare sekone enten. Reng sepo kula, reng sepo laki, reng sepo bini, mbak laki, mbak bini. Ya Allah, niat dalam hati kula hadir majelis ngaji, majelis ilmu nikah, gencer nih bagian kering sepo sampun ada umur Gusti. Depak. La yang kusu ba'duhum ajra ba'din syai'a. Tak bisa ngorangin ganjaran dari situng dan sesitung selain, artinya tetap ganjaran ini tak luang pakun oleh bagian bang sebeng sebagaimana hadits nikah. Jadi selake karena si alakoh oleh ganjaran, sebine karena seberinfak bersedekah oleh ganjaran, khazin si aja ke kakanan, si masak kakanan gele, si agabai deeren gele oleh ganjaran. Ini mon hol sahibul hajana oleh ganjaran. Hol pajaran ni kah? Maulid. Sahibul hajana oleh ganjaran. Jelas apa? Karena luang kang kui ngobengi, kang kui belanja. Reng bini, bagian pawon, bagian bejada, ganjaran kia. Karena mun ada bejada nggak akan apa. Saya rasa masa. Ya keng bucuban bejada beda kia. Apa ngibaan mole? Beda cubaan kia.
Moro ngalak sarapan anan laki anan telok. Bi laki bi bentar yang lelemak sesarapan. Anyong-nyongan tanpa pamitan, ya ngecok renya mana. Adapun njuk tak apa-apa, mau nekakan tibi mungkin sekadar sarapan makan siang deur pun pekenyang, aurok masih telo kali. Korsyak gitu mulai, bejedeng gitu mulai. Diki nyiciin cuko, tek bebersih tolang ngereng kesih ki banyak itu tolang ngereng kesih bungkun. Pinter ya, ampo keluar bulus ampo. Oleh karena gak dinto, neka anjuran. Ketika kuireng laki malai pada oleh kau leban panjenengan napa dari kenceran nikah engki cek sampai kau leban panjenengan aroma sah bedoreng bini tanpa pamitan ngak nikah punya syukur pak lah ilmu noreng bini lain ilmu noreng bini orang bini wajib apa pamitan doreng laki ilmu noreng laki cek cerai sambian mulai pamitan walaupun tak pamitan apa boleh lek pamitan tak pamit nasa kali tak pamit na sekali sampean kudu asokor panjenengan tuh selamat cek yang bentak kerena ada iya lek pas beru ika kanan dia mau pas bentak kerena ada iya lek ada remedeki Arya tak keneng tada manfaat ta lah iya jiria sekelangkong sampean sekelangkong ke subine cek pekel walaupun tak pamit lah ini kalau ilmu noreng laki cerek ilmu noreng bine wajib apamit ke orang laki. Mun bedereng laki apapun pamit. Sebine hak selaki hadir atau bersyahid. Selaki boleh compok syahid. Yani boleh compok libur matalan. Tak laku, tepan libur, tepan berai, ahad matalan. Biasa masuk pabrik. Ketika ini kah syahid, yani datang atau hadir selaki. Sekuliner wajib apa pamit reng laki. Ana orang bine orang laki. Apa asa sunnah, asedekah. Sekapina wajib apa pamit. Kang kurang laki pelonggar. Umpama ekoneen bentre tanah caca anu tebaalen. Uli cetat ketat lah sepenting je mahram. Ekoneen macediin paman nah ekoneen bapan. Empon le izinin bayi. Kak kok kalau pay tak pamit ke ben kelak bapak dan nak kok moraya cek dek rumah. Ya tak apa-apa lah lek sepenting ajari bapak ajari macediin ro alen ro cacan. Pamit teponan. Abri kelewasan, abri kecemburuan do orang bini, niser. Nasi gula, par ngone, kadang napanya mana? Kalau pai tak ngocang, gila darah makin pon sepenting negara keluarga. Kemon reng laki lain ya bojo, lah boleh tangkelanongku. Jadi abri keleluasaan. Lah bagus ini kadang mungkin pamit secara global, kak. Kok kalau pai tak pamit, tak kok kalau pai tak pamit. Umpama nah deki laku du malam lebih beda cacak beda alek beda paman beda macedi beda tretan tang tretan tibi pelepu dena ya walaupun tak pamitan ke pun oh iya lek pemasok pebecot tamu aja dia tretan ya mono orang cak pelepu seporan ki laki kula sobung semakin tepan alakoh berarti juben pengecut reng bine bagus reng bine juben nih ke pengecut nih kah. Moreng laki takuan juben pengecut coba. Sampai orang bini takuan seporan ki gula tak bisa melepuh, tak bisa membecot. Neka bapak anak alako, deki sore biasa datang. Oh engki. Azuhu kasar di reng bini ini bagus pak. Reng laki kasar tak oleh. Ngerema telepon umpama. Reng laki. Siapa kaki? Dema laki. Ada tak laki? Alako. Mun parno deki telepon boleh. Truk. Pate. Ada orang selingkuh. Selaki nyengkali sengkal di sini. Mas melemas. Nyander dia. Teti ilmu ngak nikah ekida remala saling cok terlalu tat ketatongku teti reng sambian nikah. Artinya mun reng bine pamit sepenting nikah ben keluarga. Atau bereng bina asede ka eki beri kelonggaran beri keleluasan pokon moncan kakir jirela yang lebih beki ke sahapa beilah kema bere kema timur bede karena kuah
masih tak melo daging melo aing aku kan lumayan pun lah kare toket tonat tok ruwe lah pen ki beki bikula kare gedeng aja para bucok bedian apa oh beki lek ciom ring bini dewa pos pada sampai noleh genjer cek sampai bucok ke nampak masih kula kita hatus bini mah oleh berkat oleh na engkile langsung beki kapi ki nyempen ki karola takok lo parlo ki mau pas sampai bau sampai bucok pegelongku kula eman maksud eman tau deh tek ke boleh biko beki neng goreng neng kiri jalan do jangan kula daripada tek kakan bede dina engki aneka pentingnya orang air rumah tangga ben keluarga ini beda ilmu nah taib fa ma'nahu apa dawuh Imam Nawawi dari hadis ini kah amma qauluhu sallallahu alaihi wasallam wa ma anfaqat min kasbihi min ghairi amrihi fa inna nisfa ajrihi lahu min ghairi napa fa ma'nahu artinya tanpa beda perintah dari orang laki perintah sesoreh ya lek sedekah aki ya lek bagi ya lek sombong aki ya lek sedekah aki ane kan nyamana as-sarih al-muayyan saya baca mon beda perintah ngak nikah mon beda perintah ngak nikah kipon jelas ponan jelas orang laki nikah memerintahkan bahwa aban oleh izin dari orang laki ini kan nyaman perintah sejelas sore pendapat Imam Nawawi dharma wa yakunu ma'ha izin am sabik izin seumum ini termasuk ponan jadi tak harus beda izin sore sejelas gen apa ametan ini kemun mencakup ponan mencakup engkau mun beda karena PC asedekah engkau mun beda karena nasi asedekah kok mun beda karena lampi tak yang kui asedekah engkau apa ametah keluar mun beda tretan memasuk melebu ini termasuk izin am masuk nih termasuk ponan beda tanpa beda izin sesore tanpa beda izin jelas ben semuayyan pasti taib ingki dak remai kera-kera aki nah kelaban secara uruf menurut pendapat saya Al-Imam An-Nawawi karena orang bini ni kata oleh neng napa la tunfik imra'atun syai'an min baiti zawjiha illa bi idzni zawjiha wala ta'am ya Rasulullah dzaka afdhul amwalina masih kanan tak oleh kecuali pamit dawuh Imam An-Nawawi takwil hadis ini kan apa dawuh Imam Nawawi amma bil uruf secara pengadatan, secara kebiasaan yang kakanan ini kebenar yang sesuatu si berharga mungkin di daerah lain kakanan jadi boleh karena pun berharga kakanan nikah neng negara-negara saya tertentu saya dalam kebudayaan miskin masalah iki Jepang gempang ngabri kakanan karena kakanan nikah pun istimewa karena negara-negara miskin nggak kuliwi sambian nih gila saya termasuk pagempang bi Gusti Allah deueureun alhamdulillah teh pamalarat bi Gusti Allah kula manjenengan bode daerah negara sepacet malarat saya kakana dalam keadaan miskin di bawah garis kemiskinan ponan rata-rata mayoritas masyarakat dalam keadaan miskin ya walaupun kakanan berharga menganikah ngelebi emas ponan tak oleh pendapat Imam Nawawi mun secara amma bil urfi secara uruf secara kebiasaan engki mon pacet aneka yang uruf yang aneka yang biasa walaupun tanpa berizin sesoreh izin sejelas pendapat Imam Nawawi tak apa-apa yang aneka yang biasa secara pengadatan beda kolek ya masuk berharga kolek tah napa beda kudu gedeng beda napa sesuatu yang biasa tanpa berizin pun aneka pun yang oleh ben selake juga oleh genjeran. Nah, ada pun tanpa genjeran, apa tanpa uruf yang neka walaupun kakanan berharga, ya fala ajrolaha wal hawizir tak oleh genjeran beli oleh dosa. Tak oleh genjeran beli oleh dosa. Ya. Fala ajrolaha wal hawizrun tak oleh genjeran ala kulli hal
tak oleh bagi orang bini apareng nikah kecuali izin dari orang laki. Dalam situng hadis banyak nikah. Ya, banyak hadis la yajuzu limra'atin atiyatun. Tak oleh bagi orang bini apa pareng penapa bayi illa bi idzni zaujihat kecuali kalaban izin salaki. Riwayat lain la tunfik imra'atun syai'an min baiti zaujiha illa bi idzni zaujiha. Tak oleh orang bini berinfak sesuatu apapun dari bungkona laki kecuali atas izin kalaban izin salaki. Wa yustasna min dzalika syai'. Nah, yang dari syai'an pengecualian tak oleh imro'atun sera orang bini apa orang infak syai'an sesuatu apapun. Imam Nawawi ada bu wa yustatsna min dzalika syai' dan dikecualikan beda pengecualian dari sesuatu kelak napa syai'un yasir sesuatu sekone sesuatu yang kene sesuatu saya yang enteng saya yang ringan maka nikah hukum oleh kan ke orang bini walaupun tanpa izin dari orang laki alladzi jarat ala jaratil adah bitasamuh fih yang nikah tete selaki tasamuh yakni nya pora musamahah walaupun tanpa pamit deki selaki lepas nerema lepas iya jadi mon beda jarat al-adah kebiasaan adat orang laki kele at-tasamuh narema fahadha intasaddaqatil mar'a bihi duna idin min zawjiha maka kana laha nisful ajr wa li zawjiha an-nisf al-akhar maka orang laki oleh separuh ganjaran orang bini oleh separuh ganjaran beda pengecualian takwil al-Imam An-Nawawi termasuk pengecualian dari syai'an asy-syai' al-yasir sesuatu yang sekone tanpa pamit oleh ghairu mufsidah saya tak maancor kedunian orang laki kimun dandin sa 20.000 ijak 20.000 kabiaki mun diandin reng laki 20.000 masalah ecelengna 200.000 ijak moro begitu seket mancor gini kenyaman mah bingung selaki mun saya ghairu mufsidah tanpa pamit 1.000 2.000 beda pengemis kan sayan yasiron nih termasuk sesuatu sekene cir karo 1.000 2.000 nyangon anak dunya na salake walaupun teh pamiten songkun wajib pamit wasunya masalah nyangon nah karena dunya na reng lake teh keneng teh ote nah jadi nikah alhamdulillah al-Imam An-Nawawi ki mentakwil ngak nikah dari hadis nikah berarti kang reng bini oleh ganjaran kang orang laki juga oleh ganjaran matur muga dadi ilmu sing manfaat barokah. Jadi anjuran amara khadimahu bis shadaqah atau man fi baitiha. Setelah keluarga dalam compok belajar untuk sedekah. Ulke enggak Pak? Almarhum Bayi Jasim Podokaton nih kan. Setiap kali mios pasti ngiba ubeng kene. Poloan 5.000-an, 2.000-an, ebuan cerikeun. Setiap mios mun beda pengemis Gus Ahmad sekene Gus Ahmad Abdul Qadir nih kan neka sesoro sedekah nyamak kayak nomak nang tukang becak iku mak tukang becak tedung cekein Pak beri 5.000 beda masjid sombangan kayak nomak amar bis sedekah merintah kelaban sedekah ingki keluarga nak ada mon ki Abu Amar tambah rejo terkenal al-amir bis sedekah terkenal dijulukan orang yang selalu merintah sodako mun lebet perapatan betul tukang beca tabur besi di Abu Amar betul tukang ojek neng pat perapatan nabur ke Abu Amar nika besi nika al-amir bis sodako bodoh motor pote sedan akot gambar la ilaha illallah abing jerobing orang jela nabur besi marde saya nabur je orang calon ya pantas yang lain nyalon kemarin benih apa saya tabur kemarin Jaman nyaman ya taburi bese. Yang baca nyalon lagi ada benyan pak apa kemarin. Kemudian Abu Amar nih baca terkenal al-amir bis sedekah. Bodoh pat perapatan, bodoh orang apolong bernapa langsung diberi segala nikah. Jadi anak ben keluarga ini kecil sampai tak perintah untuk sedekah. Nanti sampai dekat-dekat anak didik cerai.
ngak le cong mun ngakan cek ngakan di luar le takut yambungnya kancan le pai belajar cerean mun kancan minta cek beri saya ngak buruh itu mun ngakan roh buruh takut minta kancan nikah bab narangaki babu man amara khadimahu bisadaqah mun haddam bai soro sedekah tokang latin lah terus dak remanan apa tak wajib soro si bini bagi lalek weh gampang lah boleh ban gampang kok bedeki pegaga tireng laki macam di napar lo injak keng megena le megena mon bencan injak ya injak kok norok apa pecan ben le dunia akhirat kok norok kakek yuk nyaman kata apa yuk mata kok melolo ismendo iso ndelo ngak manuk des celake tak robo reng sekali butuh lembun reng laki le sedekah kile aman le baki lah gampang deki nyari boleh engkau ki kelar kok ki mampu neser aja jadi yatim aja senekale apa sedekah macam megena langsung elop kula tak telaten bereng kula ceritai Habib Abu Bakar bin Hasan bin Hud As-Segaf orang laki mau sedekah ane kudu ngelebetin setan 70 setan jan Habib Bakar sapan orang nggak sedekah harus ngelebetin 70 setan halangannya gue banyak dari setan bocoknya banyak sedekah benda ki mon parno udah rumah orangnya boleh wes sedekah le sabaro datang boleh setan apa wes kelero bener nyari lain apa burung saya sedekah orang lain ketemuan boleh sedekah sampai 70 setan 70 lapis selang-ngalangin orang gila untuk mengeluar sodako empon peleman di pengajian 70 setan kalah elebeti depak kebungkol langsung muka lemari kunci selorok naik kalah ngalak pes saya simpan sebi ini cegah ngeding selake ngeding muka lemari kriek ngeding apa je kak ngalak pes saya gak boleh orang ngalak pes saya asyik kak mak dia oleh ngaji ki berapa kuah orang laki mau sedekah kudu ngelebetin 70 setan mau tak bisa ngelebetin 70 setan tak bisa mengeluar sedekah setiap sedekah 70 setan kalah bingkok lalek dan sebini mon 70 setan kalah embun setan bakal burung isabe besen reng beda embun ya karena reng bini rata-rata ini ke eman pak eman jadi mau reng bini sedekah berarti hebat nih keponan rata-rata reng bini ini kebacet eman perhitungan baca reng bini ini saya kira dunia nanti tak luang dunia nanti selake etat petata penter keng mau roti mata tiba bacet penter reng bini ini mau tepak saya napa nyaman sebentar long molong deki jadi kasa long molong tanpa sepengetahuan reng laki lebih belence sabe susu ne sabe loh mek moro asalen ti pinele iya pesene baan ruwa gak saya susu roh wah alhamdulillah hari menteri keuangan nongku Sri Mulyani bener deh ya sini ke Pak Sokor sambian mulai tepak ada bunyaan Pak apa ruwah dak bunyan apa tak pamit tak ada remah isompek ditireng laki ini ka anjuran untuk nyoro dek keluarga benda ka pembantu dan orang-orang sekitar untuk senang bersedekah tapi dengan catatan orang bini gila harus endi ilmu nah karena sodako ini kebagian daripada ibadah wajib apamed do orang laki sekapi nemponan ya wajib apamed do orang laki lah orang laki tasamuh orang laki ini kan berlapang dada, berjemper. Oh, mon kira aneka pun lebih bagi. Mon kira aneka keluargana babecot. Walaupun tanpa pamit tasamuh. Tasamuh itu orang laki. Bagus orang laki tasamuh nika. Renggang ke orang bini. Orang bini bocok gang renggang. Hurus rapet, Pak. Orang bini jauh sampai beri kesempatan ada orang laki lain. Adapun orang laki, oh selama nika alen, cacaan, menjadiin, padin, paliin. Ya ada masalah cuma baca lemah rumah. Dengan aku lah epar punya epar gula ni kah, nempuk epar gula. Tapi walaupun tak ada gula, ki bebas karena gula pun tasamu pelepu je sampai tak pelepu justru mau tak pelepu ngamuk.
Cung cacan tek pelepu, cacan tek temune. Ring ada beun lho, masih ada engko sering cacan beun. Pelepu masuk lah. Bagus ringane ya. Muter-muter ilmu sing manfaat. Wallahu a'lam bissawab. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون اللهم صل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كرى الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون ربنا انفعنا بما علمتنا رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا ما للكتر أنثى وذكر رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما وارزق الكل دائما وخلاتك يا علماء نحظى بالخير ونوفى كل شر ربنا واصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر واستر وأنت أكرم وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب شفاء وعلى الأهل الكرام الشرفاء وعلى الصحب اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن في رضاك ولا تولينا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك فحسبنا الله ما الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم صلى الله عليه وسلم محمد الحمد رب العالمين الفاتحة إلى حضرة حبيبنا شفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله عليهم أجمعين كافة الأولياء والشهداء والصالحين حينما كانوا أحل أرواح من مشارق الأرض المغاربها وبرها سوسن المهاجر الأحمد بن عيسى وابن عبيد الله وسيدنا علي بن علي خليع قسم والباقي المقدم جميع ساداتنا علي بعلوي فخر الوجود شبوكر بن سالم وكعب بن سالم ثم إلى مؤلف هذا الكتاب الإمام البخاري والإمام زين الدين المالباري قطب الأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس والشيخ علي بن عبد الأبارس ثم إلى مقدم ثاني عبد الرحمن السكاولى لمرمضان وإخوانه ثم إلى قطب الباري الحبيب عبد الله بن حسين بن طار وخطر قطب شمس البلاد الحبيب عبد الله الحداد أحمد بن زلبشي قطب الملي الحبيب علي الهبشي وأصولهم وفروعهم ثم إلى روحي الحبيب المقدم ثم إلى روحي الحبيب عبد القادر مجيد والحبيب الله محمد بن علي بن عباس الملك وكي عباس الملكي ثم إلى الحبيب علي بن الحبيب محمد والحبيب محمد بن طار الحداد والحبيب أبو بكر قرسي وشبوت بودي الحبيب عبد الحداد والحبيب جعفر بن شيخان السكة والحبيب علي السكة والحبيب عبد القادر والحبيب هادي بن شبوكر بن سالم الحبيب عبد الله بن عبد القادر بن أحمد الفقي وحبيب الصامت سلم تنقل ثم إلى روح حبيب هادي بن عبد الله الهدار وأصول مافرم ثم إلى روح كهجي جاسم نورسل وزوجته صاحب الحول كهجي هاشم رافي وزوجته وأصول مافرم ثم إلى روح كهجي عبد الله محسن بن هاشم كهجي معروف عارفي وأصول مافرم ثم إلى عبد الحليم بن جاسم وأصول مافرم ثم إلى روح صاحب هذا المقام الجد عبد الله وزوجته الجد برهان وزوجته الجد
الوالد أحمد خليل، الوالد منير علي وزوجته الوالد أحمد خليل عبد الله، إخوان أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين، أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة، وأن نتغشم بالرحمة والمغفرة اسم الجنة، ويختم لنا بالحسنى في خير وطب وعافية، أن الله يغفر ذنوبنا ويستر عيوبنا ويشفي أمراضنا ويقضي حاجتنا وحاجة المسلمين أجمعين، أن الله يسر كل أمورنا أمر الدنيا والآخرة، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. سر الفاتحة.